Hrơi anai, hrơi rơma, amăng thun đăo C. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră ơi Luka pô mơyang. Črăn 15, mơ̆ng glông 3 truh pơ 7. Anŭn Yêsu Khua ruai kơ gơñu tơlơi hmâo tŭ anai: Hlơi amăng ƀing gih hmâo tŭ hmâo 100 drơi triu hăng rơngiă hĭ sa drơi, đah pô anŭn ƀu lui hĭ 99 drơi ƀơi anih hông kơdông, đah mơ̆ hyu sem ĕp sa drơi triu rơngiă anŭn, tơl truh pơ ƀuh gơ̆ hă? Laih ƀuh gơ̆, đah mơ̆ pô anŭn ƀu tlao hơ̆k, kuai gơ̆ ƀơi bra ñu pô, hăng glaĭ truh pơ sang, đah mơ̆ ñu ƀu iâu ôh abih ƀing gŏp hăng gơyut gơyâo laĭ kơ ñu: Gih tlao hơ̆k tŏm kâo bĕ, mơak kơ kâo ƀuh laih sa triu rơngiă. Kâo laĭ kơ gih, tui anŭn mơ̆n, amra hmâo tơlơi mơak ƀơi adai yua kơ sa čô pô soh sat wơ̆t glaĭ, hloh kơ 99 čô pô tơpă huăi wơ̆t glaĭ ôh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni Khua Yang Adai. Sĭt yơh mơ̆ng hră hiăp ơi mơyang Luka ñu čih. Yua hrơi anai Yêsu Khua ñu iâu ƀing pô soh sat wơ̆t glaĭ. Yua kơ pran jua ñu, pran khăp pap kơ mơnuih mơnam. Hrơi anai mơ̆n ta hmư̆ hră hiăp lơ̆m pô soh sat ñu wơ̆t glaĭ, ñu tlao hơ̆k, čơkă pŭ amăng tơngan ñu, amăng bra ñu, ñu kual, ñu iâu abih bang ƀing gŏp gơyut gơyâo, đah mơ̆ jơnum pơƀut hrăm mơak tŏm ñu. Hrup anŭn mơ̆n, lơ̆m ta ngă tơlơi soh sat, ta dŏ đŏm amăng lăm, ta huĭ, yua kơ ta yang sat ñu dŏ amăng pran jua. Ta ƀu khĭn wơ̆t glaĭ ôh. Ta dŏ nao amăng tơlơi soh ta pô. Ta mưn yua kơ ta tơhmâo Jua Adai dŏ tŏm. Anŭn yơh hrơi anai Jua Adai ñu pơčrang amăng lăm, đah mơ̆ thâo wơ̆t glaĭ hrup hăng Yêsu Khua anai triu ñu, lơ̆m ñu rơngiă, ñu hyu sem, ñu hyu duah, đah mơ̆ kiăng đơi triu ñu wơ̆t glaĭ hăng ñu, ñu dŏ čơkă, ñu dŏ čang, čang sa hrơi hmâo tơlơi mơak đah mơ̆ wơ̆t glaĭ, kiăng hmâo tơlơi pơpŭ. Anŭn hrơi anai, ta hmư̆ hră hiăp Khua Yang Adai, kiăng kơ ta wơ̆t glaĭ, hăng čơkă bưng hiam mơ̆ng Khua Yang Adai ñu brơi. Bơni Khua Yang Adai, Yêsu Khua, Amĭ Maria. Bơni.